Saludo na abo televidente, tur kos bon. Nos tin notisianan polisial ku mas hala atenshon den oran tras di lomba. Laga nos ban mesora p'e kompilashon ku nos tin prepará pa abo televidente. Pa di tantísimo bia polis ta bai na altura di e negoshi Mon Lisa ku ta keda riba Cabo Verdeweg. Riba e mesun tereno ei tin dos restaurant ku den pasado ya a yega i tira atrako na tur dos. Sentral di polis den oran di anochi a dirigí patruyanan polisial na e sitio despues di a yamada ku tin un atrako ku a tuma lugá na un negoshi i ku asta a tende tirunan. Na yegada di agentenan a biaha e personanan na e sitio ku añanan ta presensiá e atrako i aparentemente tiponan a bai ku sèn for di sitio. Tabata trata di dos hòmber kara tapá i tur dos ku arma di kandela den man. Despues di nan akto nan a kore subi Seri Papaya. E agentenan a buska wak si nan ta mira e ladronnan, pero e buskeda no a duna resultado positivo. No por haña huls tampoko na e sitio i a notifiká Atrako Team pa asina bin pa atendé e asuntu, pero e doñonan di negoshi a bisa laga esei numa ya ku no ta promé bia a tira atrako einan i nan no ta deseá asistensia. Un vènbùs manehá pa un hòmber ta bai lora den Blomonte Weg Ku ta un zijweg di Cubaweg i na momentu ku el a lora e no a tuma nota di un vehíkulo ku tabata bin for di direkshon kontrali. E dama shofèr di e outo a hasi tur posibel pa evitá e choke pero no a logra esei. E vehíkulonan a dal i tatin dos persona den outo di famia ku tabata rekerí atenshon médiko. Polis ku a yega na e sitio di aksidente, e agentenan a pidi presensia di ambulans i e paramedikonan a duna asistensia na e dos personanan i tur dos a keda dirigí pa nan dòkter di kas. Loke ta e vehíkulonan mes ta tin hopi daño material na ámbos. E investigashonnan a keda enkargá di man di forenses pa asina haña un bista kon e aksidente a tuma lugá. Den oran di mèrdia ta tin un aksidente ku a basta atenshon riba Goosweg. Tabata tres vehíkulo ku a aksidentá. Polis a yega mesora na e sitio i a bin konstatá ku ta tres outo i den nan tin un vehíkulo polisial. Tabata pa falta di dunamentu di preferensia ku e vehíkulo polisial a bai dal den e outo kolor shinishi i despues kore den skual dal den un otro outo. Tabata un aksidente ku ta tin persona heridá i servisio di ambulans a bin einan pa asina duna asistensia. Basta daño material ta tin sigur na dos di e vehíkulonan. Polis di tráfiko tambe keda yamá n'e sitio pa asina kuminsá mesora ku e investigashonnan pa sa ta kon tur kos a bai. Esei tabata e aksidente ku a tuma lugá riba Gousiweg, ku hala hopi atenshon den oran di mèrdia. Esaki ta loke nos a tin prepará pa abo televidente. Danki pa sintonisá e sekshon polisial. Sigui den sintonia di Telenoticia.